Na, peb thaj nplej puag thaum i peb tuaj cog cog khawb khawb cov hav fab na. Siab na, qhov no cov tsawb luaj li no na. Qhov no yog thaj nplej os, thaum tuaj dob dob tsis tau thaij rau nej saib tab sis tsam no ces zoo li no na. Kho siab tiag tiag, tsw tsw ha na. Tsw ha lawm txhawv tsis tau txhua tab sis cua tuaj ntxiag tej me paj no. No pib txhawv zawm zaws no, cov no ces twb ua plab tag li na. Koog no plab tsis tshua tau loj heev tab sis mas no ces txij kuv lawm koog no na, koog twb tsis tshua zoo, cov zoo zoo nrad ces ploj yus. Tam no los pib txhawv zom zaws no na. Lam no pib txhawv zom zaws li os. Plab nplej li plab nplej na, nplej tsw ha ntxiag xwb yuav tau mov nplej tshiab noj tiag tiag na xyoo no na yom. Xyoo no yuav tau mov nplej tshiab noj. Txhua txhua xyoo ces peb yuav xwb. Tsw tsw nplej tsw tsw ha li na. Tsw li pem tej toj siab os. Ne, pib txhawv zom zaws li no. Pob nrad koog zoo ntsuab xiab na no mas zoo tiag tiag, koog no no ces ploj taub hau lawm. Koog pog no ploj taub hau os. Mus no mas tsis tau luag mus, nplej loj dhau. Koj saib tej no, cov no ces plab nplej ne. Tej loj loj no ces plab nplej, cov no ces plab nplej, tus no plab nplej. Qhov no twb txhawv nplej ne. Cov no ces tej plab, tej plab, tej plab no ces plab nplej nkaus ne. No koog zoo zoo pog tom no. Koog no txhawv zom zaws li no na. Koog no ces zoo tiag tiag li na. Tib co nplej ua plab zom zaws. Cov txhawv cov tsawg tab sis plab nplej li plab nplej xwb cov no. Pob nram koog zoo zoo no, txhawv cuag li no. Qhov hav teb, hav fab thaum ub tuaj khawb khawb tawm fws lug thiab thaum peb cog cog. Thaij thaij rau sawv daws saib na. Txhawv pib txhawv zom zaws no. Cov tsis tau txhawv ces ua plab nplej zom zaws no na. Qhov no yog kuv niam kuv txiv lub tsev puag thaum ub peb thaij thaij lawm, nyuam qhuav pib khawb khawb. Tam sim no ua yuav tau lauj. No yog tus niam tais hluas pab ua rau cov laus nyob na. Niam tais hluas thiab txiv hluas nkawd pab ua tag ntau tiag tiag, 40 tawm phav yog puas tseem tau nyob li na. Ua zoo zoo ces khov kho no lub tsev nqeeb, tsev nqeeb tuaj nyob zov, ua tau rooj vag. Lub vov ntaub xiav xiav no yog lub tsev ua tuaj ua tsev na. Tam no koog no tsis tau txhawv ntau na, tab sis mas los mus rau koog no txhawv zom zaws, txhawv zom zaws, zom zaws, zaws plab nplej, plab nplej no. Koog zoo zoo pog nrad mas ploj taub hau nyob hauv lawm, hnub hlais nplej ces tsis yog es nim no khoov hlais nplej ho tsa taub hau hlais nplej, tej zoo zoo no na. Kuv nyob qhov siab siab na, qhov no kuv nyob ntawm lub pob coos puaj. Ua, cov tsob ntoo no yuav hlav mov ntsuab zoo nkauj luaj li. Peb twb muab txiav ntsis hlav ib tug ceg na. Tsis cog quav ntsuas li, muaj ib tsob quav ntsuas no xwb na. Ntshe nws Hmoob cog cog, peb mus thov Hmoob cov noob nplej los ntshe muaj nyob nrog cov noob nplej yom. Thaum ntawd wb cog cog ib co txiv ntoo na, ib co txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv cov hav nplej no, tab sis tam sim no cov nplej muab loj thiab siab dhau ces ua rau cov txiv hmab txiv ntoo ntawd nyob hauv qab xwb, loj tsis yeej lawm. Kawg qhov yuav tau hlais cov nplej no tag mas thiaj li mam rov qab loj cov ntoo. Pem no yog cooj qaib na. Kuv tus dab laug nyiam nyiam yug qaib, qaib sib ncaws. Nrog phooj ywg yug, yug cov qaib sib ncaws tab sis mas tsis tau laib muag ib zaug li. Yug saib yug ua si xwb. Cua nplawm ntxias xwb. Koj saib tus loj kab no siab mus no twb yog txij tus loj kab no mas cov nplej no qhov nws siab npaum cas. Tus loj kab no 2 mev tawm. Zoo tiag tiag na, ob peb hnub es yog hais tias tuaj hlais lawm no ces mam rov qab thaij rau nej saib dua ib zaug. Cov no ces twb yog cov tseem cog lig zog es niaj hnub no thiaj tseem zoo no xwb na. Nej twb pom ib cov nplej toj siab tam sim no ces twb pib daj zom zaws. Ib co ntshe twb hlais los kuj muaj na, yog cov nplej cog ua ntxov ntxov ces ntshe lawv twb noj noj mov nplej tshiab lawm. Tiam sis xyoo no wb thaj ces tseem tab tom txhawv zom zaws xwb na. Tseem tsis tau laib tab sis mas kab tias ib hlis tom ntej no ces tau noj mov nplej tshiab ntawd. Tseem tab taig kuv tus dab laug tias noj mov nplej tshiab ces kom muab nws cov qaib sib ncaws. Ob peb tug los peb noj mov nplej tshiab, cov qaib yus yug thiaj qab, cov yus yuav tom tab laj ces lawv yeej yog qaib laj thiab tab sis mas lawv pub pub a ham ces tsis tshua hnov qab heev. Tseem tso tso dag nws, nws tias ub khuv xim cas los noj ntshe noj cov poj xwb no thiab no yom. Thiaj li no xwb os, thiaj li no rau sawv daws saib yom. Tshuav koog no, koog no ces ntshe koog yuav siav tom qab tshaj plaws vim tias cov nplej tseem ua plab li ua plab, plab nplej li plab nplej no, puv nphoob no ces twb txhawv tam sim no. Tej no los plab nplej. Kuv txiv lub tsev no tej zaum tsis ntev tom ntej no ces tag thiab na. Kab tias tag lub hli no ces tej zaum lawv npauj tag ces peb rau qhov rooj qhov rais tag ces peb rau fais rau phe das ces peb los mus pua kaus laus ces peb los mus nyob xwb na. Caij ntuj nag tu no seb peb puas laib nyob na. Thiaj li no rau sawv daws xwb os. Nyob zoo nej sawv daws na. Zoo mus no na. Nyob zoo sawv daws na.